Bau tembaga. Kenapa? Karena ulun bisa membedakan bau tembaga dan wasi. Oh, wasi. Bau binian, Bang? Beda lagi. Oh, beda lagi. Tapi ada rancak bae nang baunya ulun kada kawa mencium. Apa tuh? Namanya bau basi. Hai. Hai. Hai, lumayan tetangga ulun lewat tadi. Makanya kita close dulu aja. Nah, ini hai, kita hendak melihat tadi duit yang Banjar. Banjar tadi lah. Ada orang Banjarnya nah nih. Nah. Ini, nah, ini. Nah. Ini. Bujur nah sama. Ya, sama lah. Sama. Sini ampun ya. Nah, jadi buhannya ada tiga tentang Banjar sama nasional di duit mata uang Indonesia di rupiah lah. Ya. Itu ada Pangeran Antasari, 2000. Kiai Adam Malik. Nah, ini duit 2000, Kiai Adam Malik lawan 5000. Di 5000 lawan di duit 5000 bahari, yaitu pengasahan intan urang Pengatingan. Nah, urang Pengatingan, urang apa lagi, Penyapuhan. Nah, ini ada buhannya. Waduh, luar biasa banget ini, lengkap. Ini tahun 1980 ya, duitnya. 19 80. Ulun masih embrio. Masih embrio, masih embrio kan ini lah. Masih embrio. Nah, jadi kada kegampangan sebenarnya, Bang, lah, yang kayak ini lah. Ibaratnya Banjar kita terangkat apa-apa nih. Basyukur kita tuh diperhatikan mulai bahari sudah, nah, banua kita nih. Bahkan sebujurnya kayak sebelum itu ada lagi, tapi agak tua banar sudah. Iya, lawan jua ngalih banar edarnya lah, Bang, lah. Ada, tapi ya agak anu lah. Ada gambar Sungai Barito. Inggih, oh, nah, iya, bujur, bujur, bujur. Itu kada ingat duit berapa itu kan. Itu ada jua Sungai Barito, nah, buhannya. Jadi kada cuma pahlawan, imbah itu budaya kita pengasahan intan nih aja tadi yang ada di duit nih. Nah, Bang, ulun handak manu jua, nah, handak batampai. Basimpanan jua saya. Ulun nih, bujur ja umur tuha, umur tuha, umur anum, tapi baisian jua nang tuha-tuha. Nah, kalau ulun lihat sidin nih duitnya yang masih apa, 19-19-an. Ada poyo mana? Poyo mana, Bang? Poyo banar. Bagaya aja, Bang. Ulun ada jua duit, Bang, tahun 18-an. Nah. Ini duit apa jar urang tuh, benggol kah jar urang? Duit benggol kan? Duit benggol. Nah, ini mulai 1890. 90. Inggih, ada 1828, Bang ai. Ada jua 18 yang paling anum tuh 17, yang duit 17 tadi, nah, nah. Itu betul apa kayak itu? 1790. Itu. Betul lah, Bang. Nah, kayak apa tuh ada mati jua nih. Ini ulun masalahnya bagaduhan nang biasa aja. Iya. Kada mangkai pian kan banyak banget koleksinya nih. Nah, ini yang paling anum banget tuh. 1790 VOC. VOC lah. Inggih. Nah, tadi jua ulun bapandiran lawan Bang Iril. Memang duit ini, apa jar urang tuh, dimaharkan ada jua. Ya. Diperjualbelikan tuh ada aja secara apa, beol ada. Beol. Aduh, asal liur nyambat beol tadi lah. Belanja online. Inggih, asa kaingatan ke belakang. Nah, Bang, 1826, Bang. Ya. Inya, Bang ai, duitnya ini memang apa ya jar urang tuh, ma ai, ha, karaknya aja, Bang ai, ibaratnya nang karak muha. Tabalan karak ini masih. Nah, itu yang paling, memang yang paling anu banget umurnya. Ini dapat di mana lu nih? Ini dapatnya, Bang ai, dari kakawanan. Kakawanan nang katanya dapat di tanah. Oh. Nah, imbah itu inya kada tapi bisa maharagu, dibarinya kepada ulun. Oh, iya. Ulun nih yang namanya dibari urang tuh menyambut, apalagi masalah duit. Oh. Tapi pas ulun sambut, kayak duit bahari, ya ulun. Yang kayak duit hanyar kan apa? Bisa lakas habis, Bang. Iya, iya, lakas habis. Kalau duit bahari nih, anu mungkin habis, Bang. Baisian duit jua ya, Pak. Mau sampai ke warung sumpah aja. Dia rokok, jualan. Apa ini? Nah, ini berharga lah menurut pian masih? Ini tentu masih ada nilainya, masih ada nilainya. Apalagi misalnya nilai sejarah gitu lah. Nilai sejarah, iya, iya, iya. Sejarah asal duit dan sejarah kita menemukan. Oh, bujur, bujur, nah, bujur. Jadi sebujurnya kalau kita bicara duit-duit kuno ini atau termasuk hal-hal lain itu, nilainya tuh kayak jar orang tuh kadap jar kayak. Kadap. Artinya kada kawa kita menentukan duit ini harganya sekian. Oh, iya, iya, iya. Duit ini harganya sekian. Ada duitnya sama. Tapi anu jar, aku kada menjual mun kada se 50 juta jar misalnya. Nah, tapi karena ada dinya beisi sejarah terhadap duit itu gitu nah. Nah, jadi kalau untuk anunya pang, Bang, ya, tadi kan apa, untuk yang kayak sejarahnya tadi, untuk anunya, untuk ibaratnya tuh duit ini apakah aman aja digunakan atau dari ini kan kalau melihat tahunnya kan masih zaman penjajahan ini, 1700. Allah Allah. Nah, tapi gila kalau kita melihat ini, aku pernah membaca duit mengenai VOC ini. Mungkin bisa aja browsing-browsing sejarah duit VOC tahun sekian. Nah, ini yang 1790 nih gila yang membaca gila. Ini ngarannya kayak entah bisa jadi berasal dari sini lah nang kata bahasa duit tuh nah. Duit. Nah, duit. Ini namanya koin duit kayak bahari kayak orang nyambat. Sebenarnya kita nih nyambatnya uang, Bang lah. Kalau di bahasa Indonesianya nih uang nih. Tapi duit, duit itu ternyata dari kaidah apa? Orang tuh kebanyakan orang kasar karancakan sudah. Ya. Akhirnya duit, duit lah, Bang. Koin duit tulisannya D O E T, duit. Nah, jadi duit dari bahasa Belanda, Belanda. Bubuhan menir leh. Nah, koin duit ini, guys. Bahari itulah kalau kita membaca itulah. Nah, itu pang untungnya membaca, guys. Ya, untungnya gitu. Jadi banyak-banyak membaca. Banyak yang membaca, banyak yang ke perpustakaan. Nah. Wah. Langsung iklannya nih. Langsung iklannya. Nah, jadi ya, ya. Membaca ini, ini duit 1790. Duit ini tadi ngarannya koin duit lah, setelah koin duit. Oke. Satu koin duit nih, kayak sebuting ini lagi sama dengan 1/160 gulden. Jadi dulu ada juga duit, duit ganalnya. Oke. Duit ganalnya ngarannya gulden. Oh. Duit-duit zaman itu kan gulden. Gulden. Bawahannya ini sama kita duit rupiah, bawahnya sen misalnya. Oh, iya, iya, iya. Itu ada tuh, itu 5 rupiah lah. Nah, ya, di bawahnya ada yang 1 sen, ya, 2 sen. Nah, oh. Duit ini tadi 1/160. Jadi 1 gulden 160 ini. Oh. 160 buting nah. 160 buting duit ini. 1 gulden. 1 gulden. Nah, duit ini, guys, dahulu dipakai buhan Belanda, buhan VOC itu gasan menggaji pegawai. Gaji pegawai, oh, bubuhan nang kita. Nah, kita begawi di perusahaan, ada kamar dagang VOC misalnya kan. Itu digajinya pakai duit ini, nya kada mau memakai duit gulden. Pakai duit gulden. Dipakainya duit koin duit ini. Duit koin ini. Nah, gaji orang bahari, gaji orang bahari itu 5,2 gulden. 5,2 gulden per bulan, per ikong, per orang. Per orang. Nah, jadi seikung itu, seorang itu, kalau ini tadi 106, sagulden itu 160. 160. Maka setiap ikung tuh, guys, setiap bulan ini bawa bulik 840 keping. Ini. 840 koin ini. Itu ibaratnya dari sumber yang pian baca di yang aku baca di buku dan di apa, resensi di internet lah kan. Nggih, nggih, nggih. Nah, 160, kalau tadi gajinya 5,2 gulden, yang bawa 840 keping. 840 keping. Dan ini memang diperjualbelikan dulu, Bang lah. Kalau dulu kan dipakai orang kan? Mungkin dipakai orang. Di uang belanja kan, apa? Apa? Nah, kalau sekarang kalau kita lihat harganya di apa? Yang di sosial media tadi. Sosial media, ya, seitulah harganya kan. Oh, iya, nah, kenapa jadi seitu? Karena duitnya banyak dulu, Ki. Oh, tadi tuh seikung orang mah beisi 840 sebulan, Ki. Nah, di pegawai Belanda itu, di pegawainya itu, perusahaan itu pegawainya sekitar 36.000. 36.000 itu satu wilayah, hanyar? Ya, se yang digajinya waktu itulah. Nggih. 36.000 pegawai. Oh, nah, dikali berapa? 840 sebulan. Sebulan. Nah, maka berapa banyak duit ini beredar waktu itu? Dan bahannya sendiri, Bang, ini, mun pian pernah membaca, ini bahannya apa, Bang? Kalau ulun mencium baunya nih, Bang, tembaga. Tembaga. Ya, ini tembaga. Bau tembaga. Kenapa? Karena ulun bisa membedakan bau tembaga dan wasi. Oh, wasi. Bau binian, Bang? Beda lagi. Oh, beda lagi. Tapi ada rancak bae nang baunya ulun kada kawa mencium. Apa tuh? Namanya bau basi. Karena ini memang untuk Baunya berbeda dengan besi-besi biasa, Bang lah. Ini tembaga, bahannya tembaga. Dan ini kada di besi berani, kada belengket buhannya ai. Iya lah. Iya. Lah, sudah mencoba lah. Pernah mencoba, Bang ai, kada melengket inya. Nah, nih, nah, kada melengket. Dilem melengket mah. Dilem melengket, apalagi lem Korea sambil joget-joget inya. Nah, Bang, jadi ini, nah, ulun betakun jua, kenapa duit gulden, duit apa, duit benggol ini, duit ini yang ulun ampun, ulun yang selama ini ulun gaduh nih. Ini nih kenapa ada gambar-gambar mahkota kerajaan Nederland, Nah. Belanda nih. Ini memang kalau kita melihat duit-duit Belanda sampai wahini ini masih pakai Pakai tentang kerajaan itu, simbol kerajaan, kerajaan, ya, duit-duit gulden. Termasuk kita rupiah atau sen lah, sen ketika sudah masuk ke 1945, tulisannya Nederland misalnya kan, belakangnya masih gambar kerajaan Belanda. Oh. Nah, kita baru masuk berubah itu sekitar 1950 kalau 1950. Ada tulisan Bank Indonesia. Sudah memproduksi sendiri. Indonesia. Kemudian kalau koin bahari lucu, Kiai. Itunya pakai bahasa Arab Melayu, Kiai. Koin bahari kita nih. Mungkin di atas ini lah kayaknya sudah pakai bahasa Arab Melayu. Jadi ada tulisan dia satu keping ya, kayak pakai huruf Arab, atau Indonesia aja pakai Pakai huruf hijaiyah. Arab, ya, huruf Arab, tapi bahasa Melayu, Melayu anu. Nah, ya, Arab Melayu. Pengetahuan jua gasan buhan kita lah, buhannya ai. Nah, amun buhan pian kada percaya bisa buka di Google. Nah, cari salah bisa juga. Jangan googling di Yahoo. Itu tanggal dua. Nah, itu bagus tuh. Tanggal dua. Googling di Yahoo. Googling di Yahoo. Search Yahoo di Google lah. Iya, search di Google. Buka email Yahoo di Google. Iya. Itu ibarat kata tuh pian mencari hual lawan buhannya. Lawan jua, Bang, ulun ada betakun, kenapa duit bahari itu bujur kah, Bang, ada nang emas bahannya? Nah, itu kan kayak duit gulden kan? Iya. Itu emas. Oh, itu yang koin-koin gulden tadi? Yang larang-larang itu ada yang bahannya perak. Nah, jadi ada misalnya anu jar, anu orang berjual duit gulden, kada melihat angkanya, tapi timbangnya peraknya berapa gitu. Oh. Nah, itu ada jua gitu. Makanya ulun pernah mendengar duit gulden itu dileburkan, imbah itu kawa dijadikan sebuah ini apa, utas, cincin. Nah, jadi buhannya ai itu tuh kada cuma mitos, ternyata benar bahannya ada yang dari emas tadi, perak. Nah, lawan jua lawan nang ulun ampun dulu nih. Mun ini tembaga lah. Tembaga lah. Paling larang kira-kira tembaga lah, pada emas lah. Pinanya, Bang. Masalahnya mun hilang aja tapi dicari. Oh, iya. Tapi kalau ulun, Bang lah, ulun bangga jua beisi nang kaya ini, kaya pian jua kan banyak duit karatas. Nang ibaratnya mulai bahari-bahari nang buhannya ai. Nah, ini nih sebagai edukasi gasan kita, Nah, itu. Pemahaman gasan kita, lawan jua kita nih manahu bahari itu kaya apa. Nah, ya nang kaya sidin nih. Sidin membaca, melihat ya lo, Bang lah. Bang, ulun handak anu nah, Bang, sebelum kita mengakhiri pertemuan kita yang paling indah ini kan, sambil jua bertransaksi kan, takun nih berapa tadi ya? Ada, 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 ada. Harus dikira orang berduit banar kita. Yang bulik hati-hati, mau duit banyak ini banyak. Inilah banyak lah, aku ada berdustaan, nah sidin ini membawa duit tuh kan disebutin. Nah, ulun tampaiakan, Bang, ulun angkat, Bang lah. Nah, buhannya. Ini duit buhannya. Ini duit, nah lah duit. 100.000 ada. 50 banyak. Apalagi duit bahari nah. Di duit akan ke sini, wahini bisa ratusan juta sini nih. Kada sampai ya. Kada sampai. Ya, bulik nanti ke mana nih? Nah, jadi buhannya lah, ulun handak betakun lawan Bang Irel. Bang, harapan pian, Bang, gasan generasi bangsa nih yang disebut dengan kaum milenial, apakah penting mempelajari mata uang kita nih, nang bahari-bahari atau yang dulu-dulu, apakah sangat penting menurut pian? Karena bagi ulun, kalau ulun sendiri, ulun nang ibaratnya tanggung lah, ulun milenial kada, anu kada, ulun penting banar memahami sejarah ini karena kena kawa ulun kisahakan gasan anak cucu kan. Nah, kaya apa menurut pian, Bang? Kalau pian sorangan nih? Kalau penting kada penting ya memang kembali kepada kita masing-masing lah memikirkan itu. Tapi kita merasa perlu atau kada perlu aja. Perlu atau kada perlu itu seberapa kita mengharuskan diri kita untuk tahu sesuatu gitu lah. Oh. Nah, misalnya tadi Eki perlu tahu karena handak berkisah lawan anak kena misalnya. Inggih, lawan anak cucu kena. Nah, itu kan Abah bahari nak ai bisi ini, nah, kawa berkisah. Nah, itu kan seberapa perlu itu, maka seperlu itulah kita Tapi kada wajib jua maksudnya. Apakah seluruh generasi muda harus mempelajari duit? Ya kada jua gitu kan. Tapi kita cinta terhadap sesuatu yang lalu itu. Iya, kan bujur. Apa yang terjadi di Indonesia, di banua kita nih tahu dengan sejarah-sejarah dahulu itu adalah sesuatu hal yang menarik untuk kita seorang gitu. Artinya ada kebanggaan tersendiri. Misalnya aku, bujur, bujur. Ketika orang bertakun duit, aku bisa menjelaskan ini, itu kan ada kebanggaan. Ya, ada kebanggaan. Ada kebanggaan tersendiri bahwa Lawan jua, Bang, ibarat kata tuh kita kada serta merta kita tuh mengambil jalur pendidikan inilah ibaratnya. Tapi kita memahami, mengoleksi, akhirnya hobi kita ini bisa menjadikan sebuah diri kita nih orang yang bermanfaat bagi orang lain. Nah, itu hobi itu bisa bermanfaat dan hobi bisa jadi duit. Nah, apalagi hobinya duit dulu. Ini duit dulu. Nah, Bang, ini tadi harapan pian lah. Jadi boleh jua mempelajari, boleh jua ada Ya, kada mesti jua lah. Tapi dirasakan. Dirasakan. Dan ini ada kepuasan tersendiri. Ada kepuasan tersendiri. Ada kepuasan tersendiri. Takuni aja sidin, kepuasannya apa? Nah, itu sidin bisa pian takuni. Nah, di sini tadi. Channel YouTube sidin di-subscribe lah. Lawan jua nih Instagram, Facebook sidin. Instagram ada lah. Ada. Nah, ini kan di sini. Bang, ulun handak betakun nah, Bang lah. Tadi kan yang terakhir, harapan pian untuk generasi bangsa. Nah, harapan untuk pian sendiri, Bang. Nah, ini kan pian ini kan sudah menjadi seorang mengumpulakan duit-duit bahari, duit-duit yang ya ada luar negeri jua. Nah, ada kada harapan pian misalkan ada nih kawanan nang nonton video ini, nang umpat jua gabung, akhirnya berpikiran, eh, kita bisi galeri kah? Eh, kita beulah tempat kah? Sebuah showroom lah ibaratnya bahasanya tuh tentang duit-duit ini. Nah, harapan pian ada kada kayak itu? Kalau harapan Ke depannya nih. Ya, aku malah terpikir gini, gila. Kita itu sekarang yang kayak duit-duit inilah. Kalau kita di Banjar, entah karena aku kada tahu atau apa, kita agak sulit menemukan tempat yang khusus, yang khusus, Iya, nggih, nggih. Khusus tentang duit inilah. Nggih. Anggap kalau sama sebenarnya kayak kita, aku kada tahu apa di kantor pos ada misalnya, dulu orang ketuju mengumpulkan Perangko, perangko. Nah, apakah masih ada misalnya ruangan khusus isinya perangko dari anu kan kada. Materai lawan kartu pos. Nah, itu kan dulu kan. Nah, cuman kita kada tahu apakah ada gitu kan. Tapi setahu aku yang di sini kada pernah aku menemui, mendatangi beelang, beistilah di sini ada gudang perangko atau sebagainya, kada pernah. Nah, sama halnya lawan duit. Sama halnya lawan duit ini, kita kada di Banjar misalnya, memang ada misalnya kita ke pasar Martapura, ada toko yang menjual, di Pasar Hanyar, Sentra Antasari, ada jua yang anu. Tapi nah, tapi nang beulah yang secara khusus misalnya bagus, diandak di mall kah, atau diandak tahu di museum lah, ada lah. Di museum ada duit. Duit-duit ada, Bang. Di museum mana? Itu pentingnya saya berjalan, Bang. Nah, di museum, di museum kita ada duit-duit bahari, duit-duit uang apa, uang mata uang, cuman kalau ulun lihat hampir sama koleksinya kayak di pian nih. Lawan jua di sana ada jua yang kayak gulden tadi. Nah, itu pernah membaca juga, melihat lah di situ. Nah, kalau kita berbicara harapan bagus aja, misalnya diolahkan semacam ruangan, ruangan. Di situ ada tentang mata uang. Tentang mata uang, mungkin BI bisa memfasilitasi. Ya. Mungkin kalau di luar sih BI ada lelang, Ki, ada sebagainya. Aku yang di sini aku kada pernah, karena kada pernah berjalan lah. Kada pernah berjalan ke BI. Misalnya di BI itu ada ruangan khusus tentang uang-uang keluaran Bank Indonesia lah. Betul. Kemudian di situ ada aktivitas, ada lelang, misalnya sebulan sekali ada lelang, lelang duit dan sebagainya, itu mungkin akan menjadi sesuatu yang menarik. Nah, walaupun secara komunitas mungkin di kita ini kada terlalu ini. Ya. Saat ini masih belum yang misalnya orangnya ratusan atau ribuan. Nah, orang pecinta-pecinta ini kan hanya kayak aku misalnya sekedar koleksi aja gitu. Hanya beberapa aja, Bang lah. Sekedar koleksi sendiri, kada berkomunitas yang khusus. Tapi kalau ada yang membawahi, mewadahi, mungkin akan menjadi sesuatu yang menarik lagi. Nah, ini penting banar nih gasan kita. Jadi mudah-mudahan kena ada galeri, ibaratnya tuh sebagai salah satu tempat yang showroom lah, showroom, ya, showroom duit-duit nang kayak ini lawan untuk pecinta atau yang ketuju lawan duit-duit bahari. Nah, dan jua kada hanya bahari, yang terbaru ada jua. Sebenarnya lebih ketuju dengan duit wahini lah. Duit wahini berharga banar. Nah, Mudah-mudahan dari pembicaraan kita ini, Bang, kan, bukan hanya omong kosong atau silaturahmi belaka, tapi kami ini memberikan sebuah pemikiran, pemikiran dan gagasan tadi. Mudah-mudahan di wadah kita nih ada nang kaya itu, tempat showroom atau galeri lah, gasan bubuhan komunitas kaya sidin, Bang Irel nang katuju mengumpulakan duit bahari, nang katuju nang mengumpulakan kartu pos tadi jua, materai, perangko, apapun itu, yang penting menjadi sebuah pembelajaran edukasi gasan masyarakat bahwa kita ini mempunyai seorang yang ibaratnya tuh mempunyai koleksi banyak. Nah, dan itu, Bang, ibaratnya kalau menurut ulun itu sangat sangat mengedukasi gasan Dan generasi. Ya, sebetulnya banyak orang yang kayak aku bilang, ini kan apa ibaratnya kalau orang belajar tuh otodidak aja. Iya, otodidak. Nah, sebetulnya ada yang orang-orang yang koleksinya lebih banyak dari aku, tapi kita kada terekspos gitu. Dalam sini itu banyak, kayak aku kemarin minta apa, mengupload handak duit barong jar aku di apa, di apa, handak duit barong. Soalnya ada orang Banjar yang sidin beisian lebih banyak sampai ke gulden sampai apa. Nah, itu kada terwadahi secara anu, secara resmi lah gitu. Ya, ibaratnya itu mudah-mudahan ada yang melihat dari video kita nih, ibaratnya tuh langsung berpikiran, "Ih lah, kenapa kada kita beulah galeri atau showroom tadi?" Nah, mudah-mudahan tadi harapan pian kabul, Bang, lah. Amin. Hajat pian kabul ya, mengumpulakan duit-duit nang masih belum lagi publik ini mengetahui lah, ada duit nang ini, ada duit nang itu, ada nang duit nang begambar Sungai Barito ya, tadi, pian tadi. Nah, lawan jua jangan lupa ini videonya nanti ada di wadah ulun lawan di wadah sidin, channel ulun lawan channel sidin. Jadi episodenya ada beberapa ya. Jadi biar bisa pian aja subscribe channel ulun. Ulun ini kada apa-apa. Ulun terima kasih banar. Sidin ya jua subscribe akan. Nah, apa channel pian, Bang? Sambatakan, Bang. Hairil Channel. Hairil Channel. Hairil. KH. KH lah, kita kan KH. Nah, mun ulun Eki Mores laris. Nah, mudah-mudahan kita laris seberataan berjualan, berusaha lawan kabul hajat kita seberataan. Bang, ulun terima kasih banar, Bang, lah. Terima kasih. Nah, untuk transaksi duit ulun. Bujuri pulang. Bujuri. Bujuri. Bujuri pulang, ya? Kadang kan tuh, kan ibaratnya sidin naksir kan, kita tahu. Tapi sebelumnya kita tutup dulu video ini. Dan ulun mengucapkan terima kasih sudah yang nonton. Bang Iril, terima kasih juga sudah datang berhadir di rumah ulun yang sederhana ini. Dan ini ruangan barter, bapander terus. Ah, boleh, boleh. Iya. Ada ruangan BO kada? Kada. Ini BO dan belanja online ya, nantinya larinya situ. Nah, ulun Eki Mores undur diri dan Bang Hairil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.